Lakota, smrt, revščina, vojna, žalost. Words which I think are definitely connected to word migration, definitely human trafficking and just illegal things, opportunity for better life, new lifestyle, new religions, new languages, and definitely being homesick. Ob besedi migracija pomislim na nevarnost, beg, vojno, strah in nove priložnosti. Ko zaslišim besedo migracije, najprej pomislim na varnost, pomoč, pripravljenost, osnovne življenjske potrebščine in stiske. For me, migration means going on road trips and vacation. Migrations are also leaving our homes every day for school or work. Migration means accepting other cultures but also presenting yours to them. Jaz pomislim ob besedi migracija na prostovoljno in neprostovoljno migracijo, revščino, strah in novo življenjsko okolje. Ob besedi migracije pomislim na besede preseljevanje, preživetje, kultura, raznolikost, predsodki. Ob besedi migracije pomislim na teh 5 besed. Na vojno, Jemen, svojo družino, pot v neznano ter mladoletnike brez spremstva. When I hear the word migration, I remember of people who travel from one place to another. I imagine people going to school, work, or just to hang out with their friends, by different means of transport, for example, buses, cars, bikes. I also remember of my father because he travels a lot. When I hear the word migration, I also think about animal migrations. 5 besed, na katere pomislim, ko pomislim na besedo migracija, so begunec, azilant, država sprejema, potovanje in integracija. 5 besed, ki mi padejo na pamet, ko pomislim na besedo migracija. Begunec, pomoč, želja po boljšem življenju, brezdomstvo in vojna. Pot, razlikovanje, odrekanje, novo življenje in nova zgodba. Ob besedi migracije pomislim na strah, nevednost, pot, življenje in toplino. Begunci, varnost, pravice, diskriminacija, izziv. For me, migrations mean opportunity, friendship, struggle, widening of horizons, and diversity.